Wel, helo a chroeso i'r benod olaf yng nghyfres 2 o Rown Ford. Now, who knows? Falle, dyna bydd y benod olaf erioed. Gawn ni weld, mae wedi cael ei weid o'r blaen, ond diolch am aros gyda ni trwy'r gyfres, hyd yn oed trwy'r quiz yna, wythnos diwetha. Ac a jyst i weid, ni wedi checio Twitter am ymatebion, ac, wel, mae'n drist i weid, boys, i fod yn onest. Mae Twitter yn cytuno, mae Sean Jones nath ennill. A mae hwn yn mathemategol amhosibl. Cos there's no way ennill. Ond, mae trydar yn dweud, Sean Jones sydd ennill, so llong gyfeirchiadau i Sean Jones. A wythnos yma, gog arall. Ni'n really balansio mas y penol, y cyfres yma. Lot o bobl o'r de, Megi, gyda ni cyfres yma. So, ni'n falch bod ti gyda ni. Wrth gwrs, mae yn Llandysul wyt ti. So, ond diolch am ymuno gyda ni, ac fel chi'n gweld mae Alun ac Aaron gyda ni hefyd. Iawn, wel, un cwestiwn sydd gyda ni heno, rydych edrych ymlaen i'r un yma, achos mae hwnna'n rhywbeth sydd yn agos at fy nghalon i, y pwnc yma. Ni'n mynd i fod yn trafod phobias gwahanol, a phobias, fe cymryd mae rei personol ni'n trafod, dwi'n gwybod os ni'n trafod phobias pobl eraill, ond os mae hwnna'n digwydd, great. Ond rhaid ni ddechrau gyda ti, Megi. Ti draw hwnna'n Llandysul? Unrhyw phobias gyda ti? Ie, o'n i'n methu meddwl am o beth o'n i'n absolutely terrified o, fel, dwi ddim yn meindio bod y person sy'n mynd ar bugs neu spiders allan. So, not one of those phobias. Ond o'n i yn meddwl bod fi'n cysau pan mae fel croen ar fel llefrith neu gravy neu beans, a wedi pan ti'n gorau fel golchi'r llestri. Not about that life. Mae hwnna'n actually digwydd i fi heddiw, achos nes i'n neud carbonara i de. Ac fi ddim wedi golchi'r ffrimpan eto. A dyna pam dylai ti golchi'r llestri syth ar ôl neu bwyd, a dim aros. Ond dwi wastad yn aros, and it's the worst. Pa mor hir? Beth yw'r hir a ti erioed i aros? Personal information. Nes i unwaith gadael, pan o'n i'n byw yn tŷ capel horem gyda Rhys Murphy, wnaethon ni adael casserole ar ben y cwpwrdd am 6 wythnos. Oedd yn llawn, o'n i ddim wedi bwyta dim ohono fe. Wnaethon ni cuddio fe ar ben y cwpwrdd a just anghofio amdano fe. Oedd yn, nes i arllwys y mas, oedd yn rough. Oedd yn really rough. Be di'r peth gweithio? Be di'r bwyd gweithio i cael croen ar ben, dwi'n chi'n meddwl? Mae cwstad yn wael, neu gywe, dwi'n meddwl. Unrhyw beth arall? Pudding race? Na, pudding race yn gref. Chi'n offi'r croen ar pudding race? Dwi just ddim yn offi pudding race. Ddim yn offi pudding race? Sorry. Mae mam fi'n neud pudding race fel hollol solid. Mae fel, does dim hylif yn fe. Mae fel, ti'n gallu fel torri fe, ti'n gwybod? Mae hydyn sy'n hoffi fe. Dyna ddim yn insult i mam fi. Dyna fel sef y teulu ni'n bwyta pudding race. So fel hollol, fel, ti'n gallu cael fel cube ohono fe, ti'n gwybod? Dwi'n ddim wedi cael hwnna, na? Cube o pudding race? Na. Grandawyr, sgwennwch mewn. A hwn yn peth, fel, ti'n naill yn cael ei really lib o fel sloppy, ond ti'n gallu cael ei fel, mae bron o bod fel, ti'n fel Rice Krispie Cake? O'n i am dweud, Rice Krispie Cake. Ond fel twy, mae fel neis. Na? Porridge hefyd, fel yr un peth. Anyway. Arferion odd yng Nghaerdydd, rhaid gweud. Diolch beth mae hwn di'r penod olaf, achos mae hwn yn absolute rwtch. Aaron, beth amdano ti? Unrhyw phobias? I fod yn onest, na, Derek, yn ei gwybod bod yn noio ti, ond na, ddim meddwl am unrhyw beth. Tro fe, mi rhaid fi cael clem i wneud montage o'r faint o weithio ni wedi gofyn rhywbeth i Aaron. Dechrau gyda'r brawddeg.
I fod yn honest, a mae jyst rhyw sŵn yn y geiriau, ti jyst yn gwybod bod dim byd. Absolutely dim byd. Wel, dwi ddim yn aml, dych chi'n cwrdd â rhywun completely fearless, ydy fe? Yn aml, dych chi'n dod o draws rhywun. Alla dylen ni wedi gofyn i Elain. Ie, sa'n mae fearless yw'r gair na, mae phobia just yn fel, beth yw e, fel rhyw fath o fear sydd ddim yn ei sens, yw e. Ie, mae lefel o ofyn yn peth da, os ni'n meddwl mewn bywyd, achos dyna ffordd ti'n osgoi pethau ofnadw, ti'n meddwl? Na beth chi'n meddwl? Os ti'n mynd ofyn unrhyw beth, dwi ddim yn mynd i fynd dda, ti'n meddwl? Hey, anyway, Meg, text Elain nawr, gofyn os gan Aaron unrhyw phobias, a falle gewn ni text erbyn diwedd y noson gobeithio. Ali, beth yn dan ti, unrhyw phobias? Oes, mae gen i fi un. Yes. Wel, dwi ddim yn rili'n fear, fi eisiau meddwl bod yn disgusting, ond rwy'n fi gweud, Derek, mae hwn yn, fi wedi gweud hwn wrth ti, a mae'n kind of berthnasol, cys ti o hyd yn neud e. So, i chi randawyr, mae Derek yn aml iawn yn cael trafferth gyda'i lyged e. All right, yeah. A dwi'n absolutely cysau pan mae pobl yn treol fel cyffwrdd a llyged nhw. Yes, fi methu stop yn neud yna. Hey, ti'n gwybod beth? No! Rhaid fi cael clem i roi all your description mewn eto yn dweud, Derek is touching his arm. No, really? Genuine, pan mae fel rhywun yn treol fel cyffwrdd o eyeball nhw, mae'n trwy. Dwi'n cytuno, falle bod fi'n neud e, ond dwi ddim yn licio fel pan mae pobl yn cyffwrdd o eyeballs nhw. Fel contact lenses. Sy'n ni gwisgo glasses cyn contact lenses any day. Dwi'n pre-emptio os mae rhywun yn fel, os mae rhywun jyst yn mynd i crafu llygad nhw, dwi'n assumio bod yn mynd i cyffwrdd eyeball. So dwi'n just, Be am pan ti'n cael eyelash yn llygad ti? Question da. Just cael y blinco. Ti'n methu blinco am beth? Ti'n gorau mynd yn ôl o weithiau? No! Ti'n gorau mynd mewn weithiau dweud, Megi, ti'n iawn. Ti'n gorau mynd mewn da. So, yn Chidre, gyda fi uncle Glyn, oedd yn byw, oedd yn briod gyda Auntie June fi, oedd yn byw yn Maze Glass yn Casnewydd. Oedd e'n gallu tynnu llygad y mas. Oedd e ddim llygad go iawn o dda, oedd e fel... oedd e'n rhoi mewn fel gwydyr, yeah. Oedd hwnna'n... Auntie June yn person diddorol. Fi'n cofio mynd i cwrdd â hi. Fi ddim yn siŵr pa stori fi'n gallu dweud am Auntie June, i fod yn honest. Ond o'n i arfer ffonio hi lan. Oedd hi'n anfon fi 5 pint pob Nadolig. O'n i ffonio hi lan i fel, hi June, just phone to say thanks for the 5. Who's this? A fydden ni fel, it's John Derek here. Never heard of you. Ffôn nawr arno fi bob tro. Rwy'n ffonio hi nôl esbon. Who's this? Oh, great. Wow, wel fi ddim yn gwybod o hwnna man yn bryd. So mae llygad fi'n iawn ar hyn o bryd, ond pan dwi ddim, mae'n wild. So, beithio bydd I'm really self-conscious am hwnna nawr. Pam ti erioed i deud i Derek? Wel, dim eisiau pan mae llygad tost o fe, dwi'n eisiau dweud, Derek, stop i cyffwrdd llygad ti, cos mae'n ffricio fi mas. Ari, wnaethon ni colli ti fyna, mewn. Wnaethon chi colli Ari, neu just fi o dde? Na, pawb. Ti angen mynd o fel, wnaethon ni cael cwestiwn Megi, so beth oedd y cwestiwn, Meg, ti'n cofio? Pam bod ti erioed i ddeud i Derek? Cos fel, y peth ola ti eisiau gwneud, pan mae rhywun yn brifo, i dweud ti nhw yn fel, stopio treol delio gyda'r poen, cos mae'n ffrico ti allan. Mae'n y fath o beth, dwi'n just, yn pen fi, ddim yn siŵr pam, fel, gen fi just Mr Bean yn ffindio'r information am mas, a wedyn just yn fel troi at rhywun, ar yn y wyred, ti'n fel mae ar yn y wyred, Dwi'n symud ymlaen i phobias fi, a here we go. Yn fath i fod yn oed. Dwi'n ofyn bron pob dim, chymod. Dwi'n ofyn pethau dwi ddim yn credu yn ddo, fel dwi'n ofyn cerdded trwy mynwent
yn y nos. Chi'n gwybod, fi'n ofyn ysbrydion, ond fi ddim yn credu yn dydyn. So mae hwnna'n really weird. Ond un phobia mawr sy'n gyda fi, mae pobl yn gwybod hwnna, achos mae'n rhaid i fi weid wrth pobl am hwn trwy'r amser. Yw fi absolutely terrified o poultry, o just unrhyw fowlin. So fel gyda'r, turkey, just unrhyw beth, absolutely terrified, just methu roi fe'n ceg fi. Unwaith, pan o'n i'n blentyn, fel ffrind i fi, John Mann, nath mam fe, Mara Man, trio curio fi o hwn, trwy just syfio gyda'r yn ceg fi, nes i just pucio dros bwrdd hi. Absolutely bob man. I was yn cofio, they'n eitha da, pawb yn eitha bles, chos oedd rhaid i cael takeaway yn lle bwyd. So oedd hwnna'n, ond dal i at heddi, dwi'n meddwl beth yw just methu cael dros y phobia yma. Ac, ond absolutely, chi'n cofio'r gorlan pan o'n nhw'n gwneud burgers? O'n i arfer fel, obviously, just fel sgoffio loads o burgers tra'n gweithio yna. A wedyn, ffindio mas, bod nhw'n 20% chicken. Wel, nath y gorlan mynd mas o busnes, no? Fel chi'n gwybod. Ac, ond dyna'r pwynt, fel, totally fine, tan i fi ffindio mas. So dwi ddim yn alergedd neu rhywbeth. Ond hwnna, ond fi wedi darganfod phobia newydd yn ddiweddar. A mae hwnna'n un eitha fel cyffredin. Fi wedi ffindio mas bod fi'n claustrophobic. Yr unig reswm fi wedi ffindio hwn mas yw achos nes i mynd i Big Pit. Chi'n gwybod i Big Pit erioed? Amgueddfa glofawol, fan hyn lawr yn y de. Ac nes i mynd â 12 American ar fel day out i Big Pit. A nes i cael panic attack, nes i cael absolute breakdown mewn yn y pwll glo yma. A dwi ddim yn fake pwll glo fel mae rei o nhw, mae'n actual just fire exits a stuff. Oedd hwn, ti actually dan ddear, a ni'n methu symud. A oedd fi ddim yn gwybod bryd wneud. Tan i un o'r Americaniad dod, oedd e fel, Derek, just think about the kebab we're going to have tonight. Ac nath e just cael fi trwy'r pwll yma, trwy siarad am y kebab, bod ni'n mynd i gael yn y nos. A nath e kind of gweithio. Pan nes i ddod mas, oedd alaw fel, ti'n edrych yn wyn, o'n i'n absolutely wyn. Ti'n mor embarrassing, cos ti'n dod fel ni gyd yng Nghymru. Fel mae glowyr yn y teulu, does, reit nôl. A just yn meddwl, faint embarrassment ydw i teulu fi. Ac fi'n methu mynd mewn pwll glo. Ond mae'r claustrophobia wedi bod yn mynd yn wath. Dwi'n dod o blaen, fi'n teimlo claustrophobic achos o fi'n gwisgo Crys T. O'n i'n cael absolutely awful. O'n i'n methu copio gyda'r ffaith o Crys T fel fan hyn. O'n awful. So, yeah, hwnna'n phobias newydd fi i adio i'r... basically, fel, rhan fwyaf o bwyd ar phobias list fi, mae'n really wael. Ond oiau, pysgod... Dwi'n yn gwybod sut i ymateb i phobias ti, cos dwi ddim eisiau chwerthin. Ti'n cael chwerthin, mae'n ffain. Mae'n ffynnu, ti'n cymryd Derek a Aaron, a fel cymryd average ohonyn nhw, mae gen ti 2 berson normal. healthy balance of fear and courage. Fi ofyn fel ieir go iawn hefyd, fel byw. Wel, unwaith o fi'n, pan o'n i'n byw yn fel bwthyn yn Neirin Owen yn Llansan, oedd gyda fe iar, a o weithio fi'n methu mynd mas o'r tŷ, achos oedd y iar ochr arall y drws. Wel, o rhaid i fi fel ffonio pobl dweud, bydd e'n methu dod y cyfarfod heddi, achos... Sy'n iar. Mae'n iar yna. A nath y iar yma trio, unwaith oedd y trio hedfan trwy ffenest, oedd yn gwybod bod fi ofyn e. Maen nhw yn, nag nhw anifeiliad. Dwi'n mor iar. Dwi'n fan o anifeiliad o gwbl, mae'n rhaid i ddweud. Ond, iawn, anyway, so dyna ni. Cysylltwch gyda ni. Ni eisiau clywed eich phobias chi. A falle, gallech chi meddwl am phobia i Aaron Trehan mabwysiadu, achos... Mae Elain yn dweud, diolch mae fein. Oh, yeah. Definitely wedi, mae Aaron definitely textio hi dweud hwnna. Oh, yeah, okay.
Wel, ni mynd i sefyd ymlaen. Meg, ti wedi dewis dan o'r Beibl i ni. Mae'n gadael i ti esbonio beth ti wedi dewis. Mae Meg mynd i ddarllen e. Esbonio fe tipyn bach i ni, wedyn mae cwpl o gwestiynau gyda ni i drafod. Diolch, Meg. Ie. Mae yn Matthew 15, adnodau 7 i 20. A jyst cyn y darn yma, mae'r Pharisiaid yn cwyno i Iesu bod y disgyblion ddim yn golchi dwylo nhw cyn bwyta, a maen nhw'n fel all caught up ar y traddodiadau a ddim yn deall pan mae Iesu ddim yn rhoi troed o lawr a dweud rhywbeth. A wedyn, o adnod 7 yma, mae'n dweud, dych chi mor dawynebog, roedd Isaiah yn lygad ei le pan proffwydodd amdanoch chi. Mae'r pobl yma'n dweud pethau gwych amdano i, ond mae clonau yn bellod i wrtho i. Mae ei addoliad yn ddiystyr, ma'n rheolau dynol ydy'r cwbl maen nhw'n ei ddysgu. Yna, dyma'r Iesu galw'r dyrfa ato a dweud wrthyn nhw, gwrandewch mwyn i chi deall. Dim bydych chi'n ei fwyta sy'n ei chi'n aflan, y peth ydych chi'n dweud sy'n ei chi'n aflan. A dyma disgyblion yn mynd ato a dweud wrtho, mae beth dywedais ti yn cythurddo Pharisiaid go iawn. Atebodd yntau, bydd pob planhigyn wnaeth fy nhad nefol ddim ei plannu yn cael ei dynnu i fyny. Gadewch iddyn nhw arweinwyr dall ydyn nhw. Os ydy dyn dall yn arwain dyn dall arall, bydd y dau yn disgyn i ffos gyda'i gilydd. Yna, meddai Pedr, esboniau ni ystyr y diwediad. Ydych chi dal mor ddwl, meddai Iesu. Ydych chi dal ddim yn gweld bod bwyd dim ond yn mynd trwy'r stumog ac yn dod allan yn y tŷ bach. Ond mae peth ydych chi'n dweud yn dod o'r galon, a dyna sy'n eich neu chi'n aflan. O'ch calon chi mae meddyliau drwg yn dod, a pethau fel llofruddio, godinebu, anfoesoldeb rhywiol, dwyn, rhoi tystiolaeth ffug a hel straeon cas. Dyma'r pethau sy'n gwneud rhywun yn aflan. Dydy bwyta heb gadw'r defod o olchi'r dwylo ddim yn ei chi'n aflan. So yn amlwg oedd y Pharisiaid yn confused achos hyd at y pwynt yma oedd o gyd am rheola a traddodiadau a ceisio bod yn iawn gyda Duw. A mae Iesu'n deud wrthyn nhw, dim ots am hynna, gallu di trio cadw at pob rheol, ond mae beth sydd yn calon chi sy'n pwysig. A dim ond y pethau mae Duw yn plannu yn calon chi sy'n dda a sy'n eich chi'n glân. So mae beth sy'n dod allan o cegau ni, beth sy'n dod allan o calon ni, yn dangos beth sydd yn calonau ni, a dangos y gwaith mae Iesu wedi wneud ynddo ni yn hytrach na just effort ni i cadw at rheola neu bod yn person da. Dyna'r hanes. Gret. A fi'n credu mae rhaid i ni just mention adnod 17 cyn i ni symud ymlaen achos falle. Dwi erioed wedi darllen yr adnod yma. Wel, sylwi enw fe. Ydych chi ddim yn gweld fod bwyd ddim ond yn mynd trwy'r stumog ac yn dod allan yn y tŷ bach? Well, that's a way to be told, yma. Derek, fi'n cofio ti'n pregethu ar hwn yn llanw. Ar y traddodiad y Pharisiaid. So ti definitely wedi darllen y llinell yma, yr adnod yma, ar lwyfan llanw. Dwi'n wondran os nes i wneud o'r fersiwn sy'n Marc, ti'n gweld? Dwi ddim yn cofio beth oedd y darllen, achos fyswn i'n meddwl bydde fi wedi sôn am yr adnod yna, os o'n i wedi... Ond weithiau pan ti'n darllen y Beibl eto, mae fel bod o'n jyst yn taro ti o'r newydd. A'r tro yma, jyst er mwyn chwerthin. Dim reswm arall. Ond ti'n iawn, Meg, diolch. Trwy'n y Pharisiaid yma, maen nhw wedi gwneud gymaint o reolau ar ben y Beibl, ar ben y gair. Er mwyn reoli, er mwyn gwneud eu hunain yn fwy pur nag eraill. A mae Iesu jyst yn torri trwy'r nonsens yna i gyd. Ac yn y pwynt ar beth yw'r gwir broblem yn o'n i fan hyn. Actually, ynddo fe. Mae'n diddorol yn ei hunain. Ni'n credu mewn cyhoeddi newyddion da, ond mwyn cyhoeddi newyddion da, ni'n gofyn wneud ynghyd-destun yn newyddion drwg. Ni'n gorfod deall
newyddion drwg, yr angen am Iesu, yr angen am fyddaiant, ond mi'n siŵr bydd hwnna'n dod lan wrth i ni drafod. Iawn, wel, newn ni dechrau ar y cwestiynau, ac Meg, ni'n mynd i ddechrau gyda dy gwestiwn di. So yn amlwg, hyd yn oed pan da ni dod yn Gristion, da ni dal yn pechdyriad a da ni'n pechu o hyd. Sut mae'r arglwydd yn cael gwarad o roots y pechod yn caloni, a fel sut dylen ni ymateb yn pan mae'n neud hynna yn ystod y proses? Iawn, Alun, neu di ddechrau ni off gyda'r cwestiwn yma? Ie, wrth gwrs. O'n i, rhaid fi gweud, fi'n lyfio'r cwestiwn, cos mae'n gymaint o fel, just yn y gair sut yna, mae'n gymaint i unpacio. Gallu ti ystyried beth yw'r fel y mechanism dyn ni'n cael ein sancteiddio trwyddi, gallwn ni ystyried beth mae hwnna'n edrych fel, practically, yn ein bywyd ni. So mae'n lot i daclo yn y cwestiwn yma, fi'n meddwl bod yn cwestiwn gret. Ond dwi wedi bod yn darllen trwy... Sorry, good to. O'n i jyst yn llongyfarch Meg ar Dewi. Thank you. Na, da, Megi, ie. Dwi wedi bod yn darllen yn ddiweddar trwy y llythyr i'r Hebreaid. Fi os yn fel dacro off yn dweud llythyr Paul i'r, a wedyn dwi'n cofio, na. Dwi'n meddwl rhywbeth yn brain fi sydd eisiau dweud ta Paul yw. Anyway, fi wedi bod yn darllen Hebreaid yn ddiweddar, a rhywbeth sydd wedi sefyll allan i fi mwy nag y mae o'r blaen, yw dyfal barhad wrth cael ein sancteiddio. So, sut mae'r arglwydd yn cael gwared o roots y pechod sydd yn ein calon ni? Dwi'n meddwl, mae'n bwysig i weud bod hynna'n rhywbeth sydd yn digwydd dros amser, tan y diwrnod dyn ni yn marw. A dyw'r broses yna byth wir yn stopio tra bod ni yn y cyrff yma. Ac yn yr un ffordd mae'n digwydd dros gymaint o amser, mae'n digwydd trwy'r person gyfan. Fi'n hoffi'r gair roots ti wedi defnyddio, cos mae literally, o'r gwraidd hyd at y peth pellach yn ein visual exteriors, licech chi. Mae Duw yn adnewyddu pob dim, ond dros amser. So o'n i'n meddwl am Derek yn y Big Pit, yn dyfal barhau wrth feddwl am y kebab, a'r goleini ar ddiwedd y tunnel. O'n i'n meddwl, yn yr un ffordd, mae Duw yn cael gwared ar y roots yna dros amser hir. Os chymod, bod Duw wedi delio gyda'r ffaith bod ni'n cael on yn un ddrwg, bod ni wedi yn achub, a'n maddau, mae'n cael on yn ni dal yn dwyllodrus neu gynnw, tan y diwrnod. Dyn ni'n cwrdd a Iesu Grist. Ond ti'n iawn yn raddol, dyn ni'n cael ein pyr o fe. Aron, ti eisiau dod mewn ar y cwestiwn yma? Dwi'n meddwl bod gen i lot fawr i'w ychwanegu, ond jyst meddwl am, mae yna fel deoliaeth yn does, y dau reality sy'n cydredeg, so bod ni wedi'n maddau pob pechod, past, present and future, ond ar yr un pryd, dyn ni'n dal i bechu. Os chi eisiau gwneud fel bach mwy o waith cartre hwnna, ewch chi Rhufeiniaid, darllen nhw fel Rhufeiniaid 6 ymlaen, basically, just cerwch ymlaen. A mae'n gret, just yn helpu ni weld sut mae Paul yn sôn bod e'n pechu pan dwi ddim moyn pechu, a bod e'n neud y pethau dwi ddim moyn, a ddim yn neud y pethau mae moyn neud. Mae'r ddau reality mae'n brwydro yn erbyn yn gilydd. Ond eto, mae yna reality arall, sef bod ni dal yn y corff, felly mae'r cnawd yn dal ar waith. Ond be mae'n dweud trwy y llythyrau i gyd, mwyn y lai mae Paul yn aml yn dweud, ydy i roi i farwolaeth y pethau yna. Felly mae'n ran i ni chwarae, bod ni'n actively'n ceisio Duw i fod eisiau rhoi rhywun ei farwolaeth, ond hefyd bod ni'n sylweddoli mai trwy'r ysbryd glân mae hwnna'n digwydd, so bod ni'n ceisio'r ysbryd i wneud e. Felly dim ond yr ysbryd glân sy'n gallu gwneud hynny, a gwaith yr ysbryd ydy i gyd mewn gwirionedd, ond eto mae eisiau ni ceisio'r ysbryd yna, os yw hwnna'n neud sens. Ond fi'n meddwl, mae cwestiwn sut dylen ni ymateb, so rhan o'n fe yw ceisio'r ysbryd, ond hefyd jyst diolchgarwch, so diolchgarwch bod ffordd allan i ni, so bod fi'n credu weithio fel Cristnogion bod ni'n meddwl, wel, dyn ni wedi cael ein maddau, ond dyn ni jyst yn gorfod fel dioddef bod ni'n pechu nawr,
os yw hwnna'n neud sens, ond actually na, mae Duw wedi rhoi ffordd allan i ni bob tro. A felly dylen ni fod yn ddiolchgar a wedyn yn sort of proactive eisiau cael mas o fe, ddim just yn isten ôl yn mynd, wel, fi'n gwybod bod gras yn dod, neu fi'n gwybod bod fi'n helpless am y tro. Ond na, mae Duw yn gweithio yn ni nawr. So mae hwnna'n gobeithio'n sbardun o'n i mlaen. Dwi'n bod ni'n fel yn dimension o hwn o blaen, ond jyst neu fi feddwl, pan sy'n ei fyna, dyn ni wastad yn weithio meddwl, fi yn pechu a dyna fe. Mae'n jyst neu fi feddwl yn yr Eccentrics Conference diwetha, Stuart Olliott yn pregethu sort of ni gweinidogion, jyst yn gweithio yn ni, you don't have to sin. A mae'n swnio fel rhywbeth mor syml, mae'n fel, mae'n dod i'r pwynt, neu gyda, reithio ni meddwl ni yn pechdu'r, so ni gorfod pechu, so just, bear out. You don't have to sin. A fi'n creu oedd yn really fel yn taro chi. Actually, mae'n y ffordd mas, does? Yeah, great. OK, wel, ewn ni symud ymlaen i gwestiwn Alun, fi'n credu ti sy'n nesaf. Ni'n joio'r haircut, by the way, ers y benod diwetha. Diolch yn fawr. Wel, dwi wedi cael cwynion am y cwestiwn yma i chi randawyr. Bod fi wedi ysgrifennu am yn llais athro. Nes i ysgrifennu tra fod fi'n gwaith, so dwi'n mynd i arall eirio fe. Ond wrth i ni feddwl am y byd ni'n byw ynddi, un o'r dywediadau yma, ymadroddion dwi'n clywed trwy'r ôl trwy'r siarad pobl yn yr ysgol gan gwaith, gyda ffrindiau sydd gyda ni, yw, dwi'n berson da. Dwi yn gwneud mistakes, ond dwi'n berson da. A'r meddylfryd sydd gan bobl, bod nhw actually deep down yn berson da. Ond dyn ni'n gweld fan hyn, Iesu'n dweud, well, actually, deep down chi, o'ch calon chi, mae pob dim drwg dych chi'n neud yn dod. So sut ydyn ni fel Cristnogion yn siarad y gwirionedd yma mewn i fywydau pobl, bod y bywydau yna wedi cael ei seilio ar syniadaeth sydd yn hollol groes i beth ni'n gweld fan hyn. A os ffyrdd gwahanol dyn ni'n gallu anghofio hynna wrth i ni ymdrin â phobl eraill a wrth i ni feddwl am ni'n hunain hefyd. Dwi'n ffeindio hwn yn really anodd, achos dwi'n ymwybodol iawn o'm hechod i, a dwi'n gwybod bod fi'n pechadur. A mewn ffordd, dwi wedi cael yn Megi yn y bydolwg yma, yn y ffydd. So dwi'n ymwybodol iawn bod fi'n pechadur. So pan mae rhywun yn dweud, fi'n oreit, neu fi'n person da hyd yn oed, mae'n really jario gyda fi, achos bydde fi'n stryglo i weid hwnna. So mae'n credu mewn yn cwestiwn bwysig, ond sut ydych chi'n cyfarthrebu wedyn y gwirionedd a'i sort of mor serious yma mae Iesu'n dweud am ein colonnau ni. Aaron, neu di ddechrau ni off? Fe fod yn gwestiwn anodd, achos beth ni'n edrych ar fan hyn yw Iesu'n ymateb i'r bobl, a mae rhaid ni jyst bod yn onest yn dweud, dyn ni ddim yn Iesu na. Dyn ni'n methu dweud gyda yr un hyder a gwybod hyd yn oed pan dyn ni'n siarad gyda rhywun yn union beth sy'n digwydd yn eu calonau nhw, whereas mae Iesu yn. So pan mae e'n dweud mae'ch calon chi'n ddrwg, dyw ddim yn geso, mae'n gwybod. So mae un peth, mae rhaid ni fod yn bwysig i wneud yw peidio meddwl bod ni a hawl i ddweud beth sy'n calonau pobl pan dyn ni ddim yn gwybod. Ar y llaw arall, fi yn meddwl bod ni'n rhy ofn, kind of herio pobl, yn rhy ofn beth mae pobl yn ddweud. Ond fi hefyd yn meddwl bod ni yn colli mas yn aml, neu dwi'n colli mas yn aml, trwy beidio sôn am fy mhechod fy hun, neu fy natur fy hun. So yn hawdd iawn gallen ni ddweud, wel, dyn ni fel pobl yn ddrwg, dwi'n ymwybodol o beth sy'n ynghalon ni. Wyt ti'n teimlo fel na weithiau, a gweld os mae'n fel resonator gyda nhw? Yn aml, dyn ni'n ofn cydnabod bod dyn ni ddim eisiau dod ar draws fel pechaduriaid, achos dyn ni'n meddwl, wel, os dyn nhw'n gweld ni fel pechaduriaid, dyn nhw ddim yn mynd i fod eisiau bod fel ni. Ond actually, ma nhw fel ni, a dyn ni eisiau bod nhw fel ni, sef pechaduriaid sydd wedi derbyn gras. So mae'n rhywbeth eitha messed up, fi'n meddwl, mewn ffordd, dyn ni'n meddwl yn aml am efengylu, a dyn ni really dwi angen gweithio ar hwnna, lle dwi jyst yn cydnabod fy nghyflwr i. Dwi ddim fel Iesu fan hyn yw achos mae'n gallu, mae'n lan, mae'n dda, a mae'n dweud, dych chi gyd ultimately yn ddrwg, a mae'n gallu gwneud hynny, a mae'n gallu herio nhw, a mae eisiau ni falle cymryd approach gwahanol. So gyda Iesu, mae'n dweud eich calonau,
ond pan mae'n dod i ni fel mae'r yn dweud ein calon chymod, ni'n siarad amdano ni, ac a mae hwnna'n rili bwysig. Mae'r Christian yn mynd yn eitha hyll, so pan mae'n siarad am pechod pobl eraill yn hytrach na'r ffaith bod ni gyd yn bechaduriaid. Meg, der y dyn mewn ar y cwestiwn yma. Dwi'n rili hoffi beth Aaron newydd dweud, a dwi'n bod meddwl lot yn diweddar am be mae bod yn humble yn golygu a edrych fel. A mwyaf dwi'n gweddio bod yn humble, dwi'n gweld, dwi ddim yn humble, fel dwi angen i Duw helpu fi bod yn humble fel da ni'n darllen yn y darn yma. A dwi'n meddwl mae hwnna'n rhan ohono fo pan ni'n rhannu gyda pobl eraill, da ni'n humble a ddim trio wneud hynna'n edrych yn well. Mae ydyn ni. Ond, i ateb cwestiwn. Na, da. Dwi'n meddwl, di pobl, ti di gofyn fel sut byd nhw'n gweld o ddifri fel pechod nhw, a dyn nhw methu heb yr ysbryd glân, neu nabod pwy ydi Iesu, achos maen nhw'n pwyso daioni nhw, wel, yn erbyn dim byd, fel gyda nhw dim byd i pwyso daioni nhw yn erbyn, sef Iesu. So, swn i'n deud, yn lle trio convincio nhw i darllen y Beibl gyda nhw a siarad am pwy ydi Iesu, a wrth i nhw dod i adnabod Iesu a annog nhw i gweddio, Duw, please wneud i helpu fi gweld pechod fi, fel bydd Duw yn ateb y gweddi yna. A wedyn pan maen nhw yn deall fel pechod nhw, yn lle jyst yn eistedd mewn guilt, bydden nhw'n nabod yr un sy'n gallu fel iachau calon nhw a rhoi bywyd iddyn nhw. So yes. A dwi'n meddwl, o rhan o ti di gofyn sut dyn ni weithio'n gallu anghofio'r gwirionedd yma pan dyn ni'n ymdrin â pobl eraill. Dwi'n meddwl dylen ni ddim bod yn sioct pan mae pobl yn gadael ni lawr, neu pan dyn ni'n gadael yn hunan lawr, achos fel oedd Aaron deud, fel yn Rhufeiniad, dyn ni'n neud pethau dyn ni ddim eisiau wneud, achos dyn ni'n gwybod yn well, dyn ni'n gwybod be mae Duw eisiau ar gyfer ni. So pan mae pobl yn mynd tu ôl cefno ni, neu deud straeon cas, fel oedd y darn yn deud, dylen ni ddim bod yn sioct, ond i rhannu gyda nhw pan mae'n brifo ni, a madda yn gyflym a caru nhw'n dda. Definitely. A fi'n really licio beth ni'n bod yn dweud am sort of bod yn onest am ein pechod ni. Ac os mi'n credu, os dyn ni'n esgus bod yn berffaith, yn gyntaf, os neb yn mynd i credu hwnna. Neu, maen nhw'n mynd i feddwl ar mwyn bod yn glychio, ond ti'n gorfod bod yn dda. A be ni eisiau pobl gwybod yw yn pechaduriaid sy'n dod yn Gristnogion. Dyna pwy sy'n dod at Iesu a gofyn am fyddeiant, y reis sy'n dos sy'n angen doctor i fe. So, fi'n credu mae hwnna'n really bwysig. Alun, cwestiwn ti so ni'n dod nôl fi ti. Dwi ddim yn mynd i treul fel ymateb i popeth fyna, dwi'n meddwl, cos ni wedi trafod lot, ni wedi trafod sut i fod yn nostringedig wrth i ni ymdrin â phobl. Dyn ni wedi sôn am yr ysbryd sydd yn gweithio tu fewn i berson ni ar gyhoeddi nhw eu pechod. Mae'n gymaint yn y drafodaeth yna, nag oes e. Ond dwi'n meddwl un gair yn ataro fi oedd gynestrwydd. Yn bod ni yn onest ym mhob ffordd dyn ni'n ymdrin gyda phobl eraill. So hynny yw, dyn ni'n onest am ni yn hunain, ond dyn ni hefyd yn onest gyda pobl yn lle ma nhw. A bod y gynestrwydd yna angen digwydd ar bob lefel ynglyn â phawb. A fi'n credu hefyd, wrth i ni siarad am calonau pobl, dyn ni ddim jyst yn rhannu bod Iesu yn maddau pechod, hynny yw clirio'n calonau ni, neu glanhau'n calonau ni. Ni hefyd yn rhoi yn y positif bod Iesu'n rhoi calon newydd i ni. Mae hwnna'n bwysig hefyd. Dyn ni ddim jyst yn sôn am maddeuant pechod, dyn ni'n sôn am calon newydd, bod yn greadigaeth newydd, cael bywyd newydd. A mae'n creu weithio ni'n anghofio hwnna pan mae'n dod i gynhadu hefyd, bod mae gyd am clirio'r negatif yn lle'r holl fendithion yr etifedd yma mae Duw yn rhoi, yr etifeddiaeth mae Duw yn rhoi i ni. Cool, wel cwestiwn ola ni o'r cyfres i gyd wrth gwrs, falle erioed. Felly, newn ni ofyn Aaron neu di rannu y cwestiwn nesaf gyda ni. Of gwrs. Right, so, o'n i'n meddwl, wrth ddarllen hwn, gallai rhywun sy'n Gristion
ddarllen y darn yma yn Matthew 15 a dod i'r casgliad bod nhw yn bobl aflan achos bod nhw'n pechu fel mae'r darn yn sôn, fel mae Iesu'n dweud. A o'n i'n meddwl wedyn, wel, sut mae gwahaniaethu rhwng rhywun sydd yn Gristion a weithiau yn pechu, a wedyn rhywun sydd yn wir aflan a sydd â chalon drwg. Mae hwnna'n cwestiwn da. Meg, ti'n mwyn dechrau ni off? Dwi'n meddwl y gwahaniaeth ydy os ydych chi'n teimlo'n conviction, sef, hyd yn oed os ydych chi'n teimlo fel ydych chi'n methu stopio wneud o, ond yn meddwl chi, yn calon chi, ydych chi'n meddwl, be mae Duw yn meddwl am hyn, neu ydych chi jyst methu stopio meddwl am y peth, yn hytrach na rhywun sydd just not bothered. A dwi'n meddwl fel ymateb i hynna. Dwi'n meddwl jyst eto gweddi really syml, ond gofyn i Duw helpu chi deall fel pam bod o'n brifo fo, pam bod y pechod yn brifo chi neu brifo pobl eraill. A rhannwch gyda pobl ydych chi'n trystio i helpu chi. A gweddio bydd Duw yn plannu ewyllus fo yn calon chi, so bod chi'n caru be mae o'n caru a casau be mae o'n casau a troi cefn ar y drwg ydych chi'n gwneud a troi at Iesu. Dwi'n meddwl bydd hwnna hefyd yn addoliad i Duw a pan dyn ni'n byw fel hyn, mae'r pethau sy'n dod allan o colonna ni, sy'n dod allan o'n ceg ni neu y ffordd dyn ni'n byw, yn dangos cariad at eraill a dangos pwy ydy Duw. So dwi'n meddwl allan dyna di'r gwahaniaeth fel sut ti'n gweld a teimlo am y pechod. Mae hwnna sicr yn bwysig yn argyhoeddiad yn haw o bechod. Wrth ddod yn Gristion, ond hefyd wedyn wrth byw y bywyd. Christnogol. Hefyd. Arin, ti eisiau dod mewn ar y cwestiwn yma? What a question i orffen y gyfres arno efe. O'n i'n teithio lawr o'r gogledd ddoe gyda Elen, a dyma'r testyn sgwrs ni am fel 5 awr. Sut ydyn ni'n gwybod. A fel, mae'n gwestiwn mor bersonol hefyd, cys ambell waith fel Cristnogion, dyn ni'n gofyn y cwestiwn yna am pobl dyn ni'n caru gymaint. A mae yna consequences tragwyddol i ateb y cwestiwn yna, sut ydyn ni'n gwybod os yw rhywun yn Gristion neu beidio. Dwi wedi bod yn darllen llyfr nath hyn ffrind i fi, Thomas Robert Young, roi. Amser maith yn ôl. Dwi ddim di mention am spell, so ni'n meddwl just dropio ei enw e. Ond nath Thomas roi'r llyfr yma i fi pan ddes i'n Gristion, a dwi'n di cyffrodd o fe tan nawr, ond 3 pages in, a ni'n hooked. A'r enw'r llyfr yw Indwelling Sin in Believers gan John Owen. A mae'n pigo lan ar lot o syniadau Aaron yn siarad am yn Rhufeiniad 6, lle cyn dod yn Gristion, cyn nabod yr arglwydd, mae'r hen natur yn teyrnasu. Pan dyn ni'n dod yn Gristnogion wedyn, mae yna 2 natur. Yr hen a'r newydd, y greadigaeth newydd, y galon newydd yma Derek yn sôn am. A wedyn, pan dyn ni'n marw, a dyn ni'n mynd at yr arglwydd, dim ond y greadigaeth sydd yna. A dyn ni'n wedi sancteidio'n berffaith. A'r stage canol na yw'r un sydd mor anodd i ddyrnad, nag yfe. Ond fel mae Megi wedi cyfeirio ato, a fel mae Iesu'n sôn am o hyd, dyn ni'n nabod coeden o'i ffrwyth. Hynny yw, yn y pen draw, fe fyddwn ni'n gweld newid. Lle yn y stage canol yma, lle mae gennym ni'r hen natur a'r natur newydd, fe fydd y natur newydd yn trechu. Fe fydd yn ennill fel petai. Mae Spurgeon yn dweud ond, nath rhywun dweud y cynna, dwi'n siŵr. Sinful thoughts may rise, but they must not reign. A un o'r ffyrdd dyn ni'n gallu nabod pobl Duw, pan maen nhw'n hollol ymwybodol yn cael argyhoeddiad o'r drwg sydd tu fewn iddyn nhw, a'r meddyliau a y teimladau sy'n codi ynddyn nhw sydd wir ddim yn anrhydeddu Duw, ond dyw'r reina ddim yn teyrnasu dros dyn nhw, yr arglwydd sydd yn teyrnasu a fe'n unig. A trwy nerth yr ysbryd, fel dyn ni wedi sôn am heno, maen nhw'n rhoi'r pethau yna i farwolaeth, fel oedd Aaron yn dweud.
Great. Wel, John Owen a Spurgeon wedi slipio mewn i'r ateb yna. Super informed Just cyn diwedd y cyfres, just oedd yn mewn yn ara bach. Wel, o'n i wedi gyrru lawr y gogledd ddoi hefyd, actually, Alan. Ond gafon ni ddim trafodaeth cweith mor dwys yn Carni. O'n i just yn gwrando ar album newydd Mr Formula, Tins. So, iawn, Aaron, gorffen arni off. Question two? Diolch. Pawb wedi ateb yn gret yn barod, wrth gwrs. O'n i'n meddwl, pan mae rhywun yn dod yn Gristion, be maen nhw'n derbyn, nes ti sôn yn barod, Derek, maen nhw'n cael calon newydd. Ac ynghyd â'r galon newydd yna, mae'r capacity i wneud gweithredoedd da yn dod, i wneud stwff sydd yn gogoneddi Duw. Lle cynt, mae hyd yn oed yn ôl Eseia ein gweithredoedd da ni, dyn ni'n meddwl sy'n dda, fel clytiau bryntion sy'n yn worthless ac yn wael. Dyn ni'n gweld fel y gwahaniaeth wedyn mewn person lle maen nhw gyda'r capacity i wneud gweithredoedd da, ond hefyd yr ewyllus, maen nhw'n derbyn ewyllus newydd. Mae hwnna'n bwysig iawn, so dyn ni'n ewyll eisiau gwneud pethau, dyn ni eisiau gwneud pethau da, dyn ni eisiau gwneud pethau sy'n gogoneddi Duw sydd yn byr arogl i Grist ac yn dda ni olwg ond weithio dyn ni ddim yn llwyddo. A wedyn, fel oedd Megi'n dweud, dyn ni eisiau di farhau, dyn ni'n gwybod bod e'n wrong, dyn ni'n sori, a dyn ni'n gofyn am fyddeiant. Mae rhain ei gyd yn arwyddion bod ni mewn perthynas gyda'r arglwydd, achos mae yna ymwybyddiaeth o bechod, mae yna argyhoeddiad eto, a mae yna adfer o'r perthynas mewn ffordd. A mae hwnna jyst yn wych, bod ni'n gallu gweld hynny. Ond y rheswm o'n i'n gofyn y cwestiwn, really, falle bod yna rei pobl yn mynd i ddarllen hwn yn meddwl, wel, mae yna bethau gwael yn dod mas o ceg fi. So ydy hynny'n golygu bod fi ddim yn Gristion, a dyn ni ddim eisiau bod pobl yn gorffen off y benod yma'n meddwl, wel, mae rhaid bod fi ddim yn Gristion. I'r gwrthwyneb, mae yna ras ar gael, ond wrth gwrs, os ydych chi fel y Phariseaid yma, yn byw mewn pechod, ond yn meddwl bod chi'n byw yn iawn, dyna'r gwahaniaeth mawr y fe. Pan dyn ni'n pechu, dyn ni'n gwybod bod ni'n pechu fel Cristnogion, dyn ni'n gwybod bod e'n wrong. Mae'r arglwydd wedi agor ein llyged ni. Os chi dal yn meddwl bod chi'n iawn fel ydych chi, mae angen i chi droi at yr arglwydd am y tro cyntaf. Ond os chi yn yr arglwydd yn barod, byddwch chi'n gwybod bod angen i chi edifarhau a dod yn ôl. So gnewch un i'r llall. Definitely. Diolch gymaint Aaron am hwnna. Mae mor bwysig bod ni'n esbonio hwnna wrth orffen. Wel, diolch pawb, diolch Meg am bod gyda ni heno. Diolch i Aaron ac i Alun Bryn am helpu ni heno. Ac diolch i chi am rando. Diolch i Clem am yr holl waith golygu.